mengikuti kuliah di Masjidil Haram itu. Maka di antaranya terdapat seorang makhluk Allah yang bukan daripada manusia, tapi murid tersebut adalah murid yang setia. Menapasakan baju guru, masakakan sidin kada ada bini situ. Umpat maji kalupang datu betakon toh orang mana nyawa kada jua. Ternyata makhluk ilahi yang satu ini adalah daripada golongan yang Islam yang bernama Badakut Almina dengan gelar Datu Bedok. Hidup sampai ko ini umur sidin sudah 30.000 tahun. Bungkuk sidin rajin malam Jumat di belakang sini umpat mengaji bungkuk benar. Karena di sidin abahku umpat duduk di higa Anas bin Malik membaca hadis. Cuma sidin karsampat tak dapat lawan Nabi. Zaman Nabi sudah hidup, termasuk umat Nabi Allah Nuh alaihissalam. Tuhan sidin lamun hendak mengiau sidin do kopi pahit, kopi manis, banyu dingin, laun saruto. Saruto itu saruto bahari si gagu ngarannya beleda anak itu datang. Kenapa sidin jadi kadang menginum kopi pahit, kopi manis hingga kopi pahit? Rupanya sidin ini haritan diabetes. Mesti kopi pahit, kopi pahit. Sidin kada mau minum banyak mang begula. Rupanya diabetes juga haritan. Manakala Syekh Muhammad Arsyad pulang dari Makkah ke Indonesia, sampai Datuk Kalampayan itu keluar Teluk Adan, kapal tuh mereng. Ujar sidin kalau mereng tuh ke muka ini gelombang biasa, ini kiri kanan, ini bisa tinggalam kapal kita nih. Batawasul aku sinon guru ko Syekh Saman Madani datang Badakut Almina dipingkutinya laut hingga lintuhut. Oh, ikam ini siapa? Ulun guru murid pian. Nandak umpat bulik laun pian. Ternyata ulun daripada golongan bangsa jin. Aja umpat sudah sini kada makan tempat jo ikam kada ulun di luar aja. Ulun tunjulakan perahu pian. Waktu bemara mulai banjar ke Mekah 18 bulan, buliknya 40 hari. Sebab perahu 2 meter tangkat pada laut, 40 negara jin menunjulakan perguruan. Taat benar. Lalu bebeat non datu ulun namun pian meninggal, pian hidup tetap bahadam, pian meninggal bahadam di kuburan, pian turun timurun sampai hari kiamat. Itu beat sidin non perguruan. Makanya di Kalampayan tuh mestinya betunggu bubuhannya tuh. Namun nyata belujur orang melihat bahari ular di situ, padahal ular. Ada yang melihat orang bungkuk duduk. Tapi ini sin kan mau lagi keluar. Kebanyakan di sini mun aku keluar melihat gawian nang munkar. Lalu banyak bahaluat jo sidin karena aku di sini mengingat umurku sudah 30.000 tahun. Tuh pada Firaun. Firaun kan 13 ribuan aja. Selanjutnya jin Islam Badakut Almina sebagai murid yang setia, sangat setia mengikuti terus menerus hingga Syekh Muhammad Arsyad kembali ke tanah air. Ia pun serta dan jin Islam tersebut disebut masyarakat Martapura sebagai Datu Bedok. Karena Datuk Kalampayan itu mengajarkan tarekat lawan anak cucu supaya subuh jangan malantur. Badakut Almina suruh maharagu dauh itu kan bedok. Lalu Datu nang mana? Datu nang Maharagau dauh ngaransin Badakut, lalu Datu Bedok. Gawian sidin Maharagau dauh aja bercocok sidin pukul 4 bangunan orang supaya subuh jangan malantur. Karena di zaman akhir ini kekanakan banyak sembahyang subuh ke Makkah. Betakon ini mana sembahyang di Makkah aja. Lihat di TV kabar jam 10 jam di sini itu makanya karena kan subuhnya jam 10 4 Makkah ini. Dan kawan beliau sangat akrab menuntut ilmu di Makkah adalah Syekh Abdul Samad Palembang. Itu mengarang kitab Hidayatus Salikin, Syairus Salikin. Dan Abdul Wahab Bugis dari Pangkajeni Makassar, itu di daerah Parepare.
dari Sulawesi Selatan, dan Abdurrahman Misri itu dari Jakarta. Mereka ini merupakan 4 serangkai dari Indonesia. Selama sekian lama belajar dan tekun, 4 serangkai ini mengadakan baiat ikrar bersama bahwa mereka tidak akan kembali ke tanah air sebelum berkunjung ke negeri Mesir untuk menambah ilmu pengetahuan di sana, karena di Mesir adalah merupakan negara Islam yang termasyhur dengan bermacam pengetahuan. Maka tatkala beliau melanjutkan perjalanan hendak ke negeri Mesir, mereka tempuh dengan jalan darat melalui Madinah dengan jarak yang jauh, diperkirakan 3 bulan. Orang bahari. Setibanya di negeri Madinah, segera mereka ziarah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kebetulan Syekhul Islam dari Mesir, ada orang Mesir paling alim majar di Madinah, Sulaiman Al-Qurdi, nang mengarang kitab Futuhatul Ilahiyah tafsir dan Hawasul Madaniyah kitab sidin. Beliau adalah seorang guru besar yang baru datang dari Mesir mengajar di Masjid Madinah. Maka 4 serangkai dari Indonesia ini turut belajar, menyimak ilmu pengetahuan dengan seorang guru dari Mesir tadi. Dan mereka itu selalu tekun. Waktu sidin hendak belajar, melapor lawan Syekh Saman Madani. Ini guru hubungakan ulun lawan guru nang di Mesir, ulun 4 mengaji. Jawaban guru nang di Mesir tadi cukup lawan anak buahku aja. Mau usul nang kedua saya saman, ini murid ulun guru anak ambil berkat pian aja isin 4. Lalu Datuk Kalampayan mengaji di situ. Pada suatu hari ada suatu masalah nang sulit, seluruh murid sidin kada kawin jawab. Jadi jasirin kalau ada nang lain maningadah orang-orang Mesir lawan Dato awak halus orang Indonesia tarat kami ilmu. Apa orang Indonesia hanya datang nih buat Hindu. Sudah keesokan harinya dijawab oleh Dato pakai surat. Orang Manaikam, orang Banjar duduk di Igak. Seluruh murid-murid sidin orang Mesir, Sudan, Yaman, Libya, murid-muridku nang lawas ikam besaran mencium tangan lawan orang Indonesia di Higaku. Ini adalah wali kutub. Sudah batitel wali kutub, bekesah Datuk Kalampayan lawan guru sidin. Ini guru ada di kampung ulun di Lokgabang, Abu Sauk. Buahnya berduri, kada bisa melihat aku aja sidin. Dalamnya nyaman manis. Berdiri Datuk Kalampayan di jendela, diangkat sidin sebiji. Nah ini gurih buahnya, masak, dibuka, ternyata buah durian. Mulai di Madinah langsung kalau Gabang mengambil. Ini tanda-tanda kawalian itu sudah ada. Oh inilah jar Syekh Saman Wali Saman nangaran buah Abu Sauk, rasanya manis, di luarnya baduri. Mulai di jendela jam ambil bahari sidin masih umur waktu itu 35 baluman 70 68-an.